Zizikolo zamabanga phansi kuzwelonke eziphantsi kohlolo. Ohlolo lonyaka likazwelonke yinxalenye yephulo likaRhulumente ukuphucula iilwimi kunye nezakhono kwezibalo kwabo bakuGrade 1 ukuya kuGrade 6 kunye ke noGrade 9. But the ANA then gives us accurate information about what it is exactly that is wrong in the classroom. Because the ANA results will tell you if there are weaknesses on the learner side or there are weaknesses on the side of the teacher. Le nkqubo yenzelwe ukuhlola inkqubela phambili yabantwana ukubona indlela abaqhuba ngayo. Kodwa iziphumo zeminyaka emithathu edlulileyo inika umfanekiso wekamva elimfiliba. There was a kind of need to understand what was going on mathematically lower down. We have reasons for why our matric performance looks bad, because we have drop-off and failing performance increasing as we go through the school system. Kulo nyaka isebe likwaqwalasele nale nkqubo kuGrade 8 kwizikolo ezikhethiweyo ukufumana unobangela ungaqhubi kakuhle kuGrade 9. Isebe likwafumanise ukuba uqeqesho lootitshala yinxalenye yengxaki. We feel that the teachers in the system must also improve the knowledge of the subjects that they are teaching, for them to teach with confidence, but to teach correctly and to teach what they know. Ohlolo yinxalenye yecebo lesebe lwemfundo esisekelo ukuba malunga ne-60% yabantwana ifumane amanqaku amkelekileyo ekufundeni nakwizibalo ngo-2014, beleqa umda ka-90% ngo-2024. Ndingusikelelwa Geya, ePitoli.